Tervetuloa Games ja mänkin me siis taas Siirios M3. Põhimõtteliselt ma loodan, et teil on ikka meeles, vaadate minu descriptionisse, kus on siis selline tore kanal, ma võiks nimetada minu koostööpartner nagu TCG974, eks te näete ise, et see on The Cutie Games, eks ju. Ja noh, vaadake, sest me teeme koos videosid ja me teeme koos ka Portal Coopi ja igasuguseid selliseid huvitavaid asju. Ja et jah, noh, ta on mu tüdruk ja noh, ta teeb igasuguseid videosid. Et tellige kindlasti, kui te tahate näha nagu, sellepärast, et ta teeb ka siin ta kindlasti videosid. Kui ma hakkan tema, ta teeb ka portal mappe, näiteks praegu ma hakkan ta portal mappe ja noh, värki ja noh, kuna tähendab ühesõnaga me mõlisime oma vahel, et kui te näete kommentaarides midagi nagu mingit sellist mõlisemist, siis teadke, et jah, see on meie viis ja seda ma ütlekski talle, et jah, et muidu noh, tegelikult kui nüüd ausalt rääkides, noh, et no põhimõtteliselt jääda, ma tõduk, aga noh, ta teeb ikka no nii sitte videost, hui jumal, noh, ikka see joonistusvideod ja sellised, ma ei tea, noh, ma ikka nagu, noh, see on ikka, noh, mingi paska ka mängis kunagi, ma ei mäleta, mingi Undertaali või mingi isene jama oli, aga ma ei tea, tellige pohku, noh, ma loodan, et ta seda videoti vaatest ei saa kunagi teada, ma nii ütlesin, okei, mängime edasi, nii, mis toimub, me tapsime selle värdi ära, tõmbab nahku siis. Ma oleks võinud seda eelmises osas teha. Fuck. Miks ma ei teinud seda eelmises osas? Mine mõnne naa! Õigus jah. Ma ei teinud sellepärast, et mul oleks kõik putsi. Mul mingi pidin ära käima 100 kohas ja siis läks mingi 10 tundi möödas. Mul on nagu ei tea. Ja see on seda tuju enam ja siis ma panin siit kiti. Mängu. Enne saivisin ära. Delta 9, I have visual on Stone. Sam, too hot to pick you up here. See you at the extraction point. Oh. Roger that, Garrett. Nah, Roger. Millis nuppub? Ahaa, mine munne. No, see ei annakki mitte midagi. Mul ei ole kuule. On nüüd on. Ma juba tunnetan, et kuskilt tuleb värdeid. Aru ei saa kust, aga tuleb. Jõu, kes sina oled? Kes need on need, kes lasevad mind? Õrse! Mõnus India sõne. Sõne Egiptuse muusika sõne. See on zombud või? Zombud või shotgun. Nuppas alla või? Fuck. Nuppud pole väga hästi peast. Nii. Armour. Ja lähme edasi. Asa! Tere tulemast minu sünnipäevale! Ei, tere, tere! Ai, sinul on täna sünnipäev, jah, sinul ka, jah. Okei. Tere! Säid hiljaks. Ma pidin su maha laskma, et sa jäid hiljaks. Minu sünnale ei jääda hiljaks. See teeme selle kohe selgelt saksin. Okei, te jäite kõik hiljaks. Mis see tõelda on, raisk? Miks sina hiljaks jäid, ha? Kus te kõik värrid oled, kes hiljaks jäid, raisk? Ta ei jäänud hiljaks mul. Ma ütlesin, et tund aga hiljem hakkab sünna. Ups. No kõigi rõhtub, noh. Sorry. Nii. Ta tõelda, et sa ei lase püssiga siit läbi, aga haamri küll lööd makki või? Ma ei jää, ma kahtlane.
mäletan seda kohta, hästi munn koht on. Mul üldse ei meeldi see mäng tegelikult. Kuidas sinna saab? Kas need asju? Fuck! Tere! Oi, teid tuleb koha päris palju sinna, jaa! Oot, ma loen ära, noni! Tere! Tere, ma saan aru, et teil on mingi pretensioone kõik. Tuled nõuga andma mulle või? Sina tuled, panen ära selle haabliga sulle praegu või? Sina te lõuga tulete mulle panema? Nahkui raisk! Puts, sa ei tule mulle siin lõuksi andma, nahkui! Oi vittu, ma tulen olla! Tuleb veel keegi lõuksi panema vastu, tuleb kõva mees keegi või? Oh, kuulid! Näe! Nii, oota, vaatame, kus me siis sisse saame? Tahtsin juba portali lasta sinna ülesse, siis mul tuli meelde, et ma ei mängi portali praegu. Kes täna saab teiselt poolt? Sauga! Okei, nii. Mis see, electricity. Mis sellega teha saab? Nee, ma ei tea. Nii. Oi, ei hakka jälle, mine munnina. No, türa! Ma ei näe. Värgad, surege! Oi! Where are you going? Don't have a party without me! Ongi noh! Ta ei tule mu sinna alle, raudselt ei tule. Türa küll, ta ütles, et tal on tegemist. Ano mine munni, hui ongi. Ta lihtsalt tripib ringi. Raudselt on ta enda, peab enda mingi kõrdi sõpsi sinna alle, läheb minu sinna alle, tule kõik värgas. Oh, kuulid. Fuck, mis sisse? Varsti on meil kuule terve perse täis. Okei, vaatame, mis värki on. Kuskilt saab ikka sinna, ma tean, et saab. Ma hetkult ei saa. Miks sa nende romude peale saad hüppata? Hüppa siia peale. Ma oleks seda peaaegu lasnud. Ma mõtlen, et see ei. See lightning on siin veits paigast ära, see jääb närvi juba hulle. Ta on meil ees, et teks juba. See nagu ikka tapadegi tuli ära, või? Noh, päris äge. Oh, thanks. Need näitasid, et ma olen kuulid asu kohta. No nii, et nüüd me võime vaatama, mis toimub. Ole! Näe, siin ongi saed. Mini secret. No see ei küll hea secret. Oh no! Kus sa oled? Oh, tõmba nahku sibul. Vaat sellised secretid mulle ei meeldi. Anna samas. Stuffi sain. Oota, vaatame. See oli secret või? See nagu on nii segane mäng selles mõttes, et see on nagu praegune osa, nagu näiteks see Kairol. Ma türa aru ei saa, kuhu minema peab. Secret. No aga, näe. Siin mängus on päris palju secret, et peaks mainima. Eikagi, kuhu minema peab? Ma ei saa mitte mõnigi aru sellest mängust. No nii, oota. Nii, me peame siia tänavale saama, okei. Nii. Siit ei saa. Siit paistab, et ka ei saa. Ja siit ei saa. Veel kuud. Me läheme vist õiges suunas. Tundub vähemalt. Ja me läheme siin tänaval. Vist, ei ole. Fuck, putsi. Okei, me saame... Ma siit tulin või? Ma ei saa mitte munnigi aru, tule kui närv.
Nii, siit aiasest ma tulin. Jaa, ma tulin mööda seda tänavat. Mis toimub mentaal? Aga tegelikult ka või? Ai, ma olen ikka igav. Ühesõnaga, me peame üle selle saama. See võiks nagu niisama saada üle hüpata, see vend on tegelikult päris tugev, vaata. Nii, okei. Siin me lõime hästi palju pedesid noksi. Nii siis. Oh, lähme siit. Ja see on kõige hullem osa selle mängu juures, et sa nagu lihtsalt eksid ära siin. Ja sa ei saa aru, kuhu minema pead, siis sa oled nagu nii muunena. Käime siis kõik siin äärad läbi. Mul on vaja siia tänavale saada, kui tõas. Ma ei saa aru. Siit ei saa ja ongi putsis. Kas ta tõesti ei jõua hüpata? Ma ei saa aru. Ma nagu päriselt ka ei saa aru. Mis ma tegema pean? See päriselt ka, see ei saa nende peale hüpata. Ma just lootsin, et okei, ma leidsin lahenduse, aga vist ei leinud. Ei saa ka kätte võtta. Vaata. Siin peale hüppa või? No jah. Sa ei teinud just seda. Mine munni. Okei, ma ei teadnud, et õhku lendavad ja ma ei teadnud, et see FPS droppi teeb. Vaatame siis. Oh no. Ma tahtsin katsetada, aga ma ei olnud kindel. See oli kõik või? Kus ma... See oli siit või? Oh, mine ma siis pean. Oh no, ei ole võimalik. Türa küll siit saab fucking treti peale. Näe. Päris kaua ootasid mind peaks mainima. Ai, ai. Oi. Okei, see küll hea ei ole.
selles full what? Oi ei, ma saan uue relva vä? Ei saan, fuck, ma juba lootsin. Okei, see tuli selja peal, päris hea. No nii. Vaatame. Hakkab jälle pihta või? Ma ei, nagu, kuna see fucking Egiptuse pask ära lõpuks nagu reaalselt, ma siin ei saa aru nagu kuhu mina peab. See on nagu üks suur probleem selle mängu juures. Sa lihtsalt ei taju ära, kuhu mine. Võibolla olen mina ainult loidakas, kes sellest aru ei saa, aga... Okei, ja... Oi! Ohoho! Ma võiks varsti uue relva saada. Perse! Kummal pool? Piu! Oh! Jooksid mööda, tuule siia! No nii! Tere! Üritas omast arust midagi teha, aga ei saanud hakkama! Põh! Sure! Pets! Sure, pets! Ma ei maksa sulle seda viina raha mitte kunagi ära ükskõik nii mängu, kui seda ei tule! Okei! Seivib, väga tore. Oi, see näeb veel tore, ta on välja kuhu sa nõuksed. Vau. Oh, no. Nii, väga hea. Ah, seal on mingi stavaario. Sellar full, jäs, jäs. Oi. Kuule see ikka, see püsja ikka üldse ei tapa neid ja mingi 10 litri on vaja neid nähtu. Tule tegelikult ka näin. Miks ei tehti tõtta? Nii. Veel selle. Ei taha neid samu värgeid, ei taha enam. Kus nad on? Ah, tõelt, need olete teie. Tere. Okei, see mulle ei meeldi, aga... Peame lihtsalt peale jooksma, ma arvan. Oh no! Suure! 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 Õsõ! Okei, laadin. Suure! Suure! Fuck! Õsõ! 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 Pakku palju neid on. Õnneks nende kuulid on mingi aeglased, see on tore. Tulnuka tehnoloogia, päris pask peaks mainima. Oi, mitte ainult teie. Sa tahad ka litti saada, aga palun. Saving game. Vot selline asi mulle meeldib, siin on straight forward, kuhu sa minema pead. Isegi mina saan aru, kuhu siit minema peab. Heal, helpful. Kurale, ma olin proff ikka.
Oi, oi. Oi, vittu. Persele. Mitä tää roma on nyt? No joo, vai vittu. Okei, ne venat on vähän järkeämmät peitti, näistä mä saan jatkoa sinne. Oot tekee. Vittu. Nendellä on haamer hea ja... Ei muidugi nyt tulevat ne e-vennat. Sureke kõik, raisk. Fuck. No noh, kui sa valed ajal laed. Oi kyllä, kun se on halva aika, niin löytyy. Fuck, no lae mitäkin siis erää. No. Okei, okay, lae se erää nyt. Kiireesti! Niin väkeä. Fuck. Kyllä ennen vahepeillä rasis, kun olukor suht, jää. Olukord on väga halb. Siin tossab kõiki, nii näe. Okei, nüüd on aega. Oh, jumal tänatud. Võibolla see oli julm. Vaadad, kui palju me taganesin. See on ikka julm, kui palju me tagasin lõndasin. Aga näe, et kutsasid tuleb ikka haavriga vähe lüüa, see on näe olla. Nii, mis väärid, et siit nüüd tulevad? Praegu ei kedagi, see on hea värk. Hakkab pihta enne. Mul oleks paremat relva siia vaja. Ja praegu see pump ei toida enam ära minikanne, et või midagi. Või putsi see kui teha ära. Nii väga hea. Oi no. Oi vittu, mul haa võtta jah. Kus need värdes on näe? Klikkima, ma ei ole arvinud, et sa pead klikkima, et ta laseks. Peale ei lasegi hoida. Oi jah, see on julm. See on lihtsalt julm, mis siin toimub. Oh ei! Vaata, ma löön tulla haavriga, äkki see aitab paremini. Vittu, ma siin lüüa tulla haavriga. Oi putsi! Löö talle haavriga näkku, türa! Okei, see ei tee talle väga midagi. Vist mitte. No, selge. Mukk on puut siis. Lase! Noh! Jumal tänas. Kuule! Ma ei tea, no kas tõesti paremat relva ei ole või? It's too hot, I can't land. Clear it out, I'll come and get you. Roger that. Ta on mingi ahv, jah. Oh, I can't land, nii putsi, vaata kus peru sinna, siin nüüd kõndu. Näe, vaata, see ongi, et kuna mina selle automaati saan, tahaks ka, aga oleks väike lihtsam. Ai, ma jooksin ise kuuli ette. Põrse! Äbä! Oma! Oi, bled, te saate kõik surma raisk. Oo! Ma löön kõik maha. Kõik löön üksi, mina kõik löön maha raisk. Näe, vaata seda lõusta. Enam ei ole. Vaata seda lõusta. Vaata seda pauku.
Vaata raisk! Bum! Kõik on! Miks nii vähe? Kus te kõik olete? Kus te kõik olete? Joo, mõttes vennad olete! Mõttetud vennad, kõik on jalaga nahkui! Oi, mitte ainult teie! Oi, putsi! Ma ei taha, need pommid on, ma ei taha! No mine mulli, haige mängija! Kui mul siin mingi kuulis 7.1 helisüsteemi ole, ma kuuleks, kus need värdid tulevad! Ma ei saa aru! Peaks kõrvakad pähe panema, siis saaks aru. Hakkab pihta. Õse! Nii palju siis sellest. Fuck. Värdjat. Tulete, oi putsi, ma ei näin. Attack! Ma attackin siin! Okei, ta jõudis mulle perse sisse lüüa vahel, vahetele. Kifad perse lüüa. Oi, ma olen hea selles mängus. Helista nüüd, Roger! Või asi, mis ta oli? Perkele. Kus see värdas? Ma rahulik on. Pista perse nüüd ketid endale. Kus ta? Aha! Mida ta? Brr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 r
kõige kõige. Ma hakkan putsis nüüd, ne? Nagu reaalselt, mul on vaja paremat relva. Ma ei saa sellise pasaaga või lasta. See on päriselt, ne? Roger! No mikä tema paska? Kuradi üks ilmselt värde näol. Koos mingi kuradi konna hullestega. Mukka on putsis. Roger, saad aru või? Mukka on putsis. Vaat, tule siia. Ei peksa või. Tule siia, raisk. Sina ka. Ekraanile päriseks see on vähke hea. No lõpuks ometi seivis. Yes. Yes. LZ, palun tule siia. Ma vihkan seda fucking Kairot. Ei. Oh no. Oi ei. Ja mul on haamer käes. Oi jaa, nunnu. Päris nunnu oled. Ah, ma saan raketid ära hildi. Oi vittu. Näe järgem vend. Tšau. Oi, plööd. Tead, kui sa õhku ei saa lasta. Kus sa vedeks on? Oh, tšau! Ui, plöö! Kus sa jooksed? Aupäev! Ma sa jään, et raketikis on mulle siin. Ei tea, millest ilma jääd. Ta on vähetel oilakas, nagu tundub.
No niin, nyt on mun poppi selvä. Tapa Dragon! Bum! Märkäs! Sam, we lost contact with Garrett. What's your status? No, tuolla olisi jollain. Extraction has failed. Repeat, extraction has failed. The bird is down. God damn it! Okay, secure the crash site and save the pilot. Way ahead of you. Roger that. Keep me posted. No okei, vaattamme siis. Yes! No place to hide! Tehtyt! Lopuks! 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 Se oli se osa. Tämä ei päätti sitä. Pange like, pange subscribe. Vaatakkikaa TCG94 ja Cute Games 94 kanalit. Siis, mä en tiedä miksi. Näkö, lihtsalt, näh, vaatakki lihtsalt, eikö sanoa? Ja mis elikkä? Jätä aikaa.